A última campaña da Asociación de Comerciantes Zona Aberta de Vilagarcía sorteaba un único premio de 500 euros. A agraciada adquiriu o boleto na tenda La Casita de Kitty. En este mesmo establecemento recibiu o premio. Pues nada, estamos haciendo la entrega a la premiada, a la afortunada en conseguir ese premio de 500 euros que sorteamos ese día con todos los boletos que había de todos los establecimientos comerciales. Solamente uno, concentramos todo el premio en uno, 500 euros. Natalia adquiriu o boleto tras comprar un bolígrafo para o seu neno. Compramos un boli para el niño de colores que quería él, que había visto en el escaparate. Entramos, cubrimos el boleto y tuvimos suerte. A premiada xa ten decidida algunhas das compras que vai a realizar co vale e, por suposto, o seu pequeno levarase máis dun agasallo. Sí, bueno, algunas cosas, sí, para el niño y cosas de casa que hacen falta. Pues la mochila, una que necesita el niño, pues ropita para él, cosas para el niño. Dende a asociación aseguran que a campaña tivo unha gran acollida. La verdad es que es una campaña que nos funciona muy bien, ya siempre es muy positiva para nuestros establecimientos, siempre es una campaña que intentamos que los premios sean importantes, precisamente por eso, porque la verdad es que tiene mucha afluencia de público, la gente se implica mucho y es una campaña que nos funciona siempre, siempre muy, muy bien, muy bien.